section de l'exposition de l'enfance. Souvenir de 1900. Madame F. Wolfe. Allez voir ces choses étranges. Vous passerez un bon moment. Casimir Périer dans ses langes est une trouvaille vraiment. Avant l'âge d'être potache, même au maillot, concevez-vous, un monsieur legs et sans moustache, avec des cheveux comme nous? Cet aigle de la République, ce gosse vague et vagissant, avait, l'avenir vous l'explique, la République dans le sang. Mais, malgré la peine infinie qu'on a prise à faire ce choix, aucun indice de génie, avant 14 ou 15 mois. C'est très simple, c'est de l'histoire, tout est naturel en effet. La chrysalide de la gloire précède l'insecte parfait. Dédicace d'un livre à Madame Delorme, Jane Simon. Ce petit livre qui sourit, accueillez-le par un sourire. Tout, ou presque tout, peut se dire quand une oreille a de l'esprit. Pour un éventail, à Madame Delorme, Jane Simon. Votre nez petit qui va rire, bas et se fronce. On dirait, dans une fête, qu'elle ancrait, la copier sans vous le dire. Sur un carnet, nulle ligne encore n'est tracée, sur ce vélin bientôt noirci. Dieu me garde d'écrire ici ce qu'on appelle une pensée. Comme on choisit à l'étalage, parmi tant de joujoux d'hiver, merci d'avoir choisi des vers, afin d'amuser cette page. Après la lecture d'un humoriste, l'acier de ton humour est d'une bonne trempe. Ces lances de l'esprit se tiennent par la hampe, non par le bout pointu qui blesserait la main. Il ne faut pas chercher le trait jusqu'à demain, où la contorsion paraît, le charme expire. Swift et Dickens se sont partagés cet empire. L'un choisit l'amertume et l'autre la douceur. Cet humour-ci peut dire à la grâce, ma sœur, et par un tour léger, malgré la différence, c'est presque aussi joli que de l'esprit de France.
L'homme paraît et meurt. Le marbre, lui, tombe. Sur le cadavre ancien, le débris nouveau. Avide et se gonflant du sang de chaque tombe, la terre d'elle-même élève son niveau. Portrait. Sa place est dans un cerisier. Ce verre doit rester solitaire, si tu veux bien l'apprécier. Sa place est dans un cerisier. Il s'entend, sans qu'on soit sorcier. Bonne d'enfant ou militaire, sa place est dans un cerisier. Ce verre doit rester solitaire. Souvenir, dans un passe-temps très doux, volets clos et portes closes, on peut causer avec vous de toutes sortes de choses. Vous parliez, je vous donnais la réplique. Je vous jure, et, charmé, je surprenais un joli mot d'aventure. Et les vers qui font frémir, d'épouvante à la péceur, vous omettiez de dormir pour en écouter encore. C'est horrible déjà d'être un homme vivant, caricature ou simple ébauche. Bien souvent, nous n'avons rien de bon, de beau ni de robuste. Et nous sommes manqués, âme, visage et buste. Plus faible de droit, mangé par le plus fort. Et ce n'est pas fameux non plus, quand on est mort. Deux dédicaces de Laurence et la mer. La courbe blonde d'une plage, le sourire d'un été clair. Heureux si l'on entend la mer battre le bord de cette page. Je n'ai pas regardé, je me suis souvenu. Je faisais reparaître une image effacée, et mon verre n'avait plus qu'à suivre ma pensée vers un ciel indécis qu'elle avait reconnu. À Honoré Daumier. On connaît dans ses traits touffus cette autre comédie humaine. Mais le grand peintre que tu fus, Daumier, on ne le sait qu'à peine. Pourtant tu peins loyalement, dans la lumière belle et chaude,
et tes ciels sont d'un ton charmant, de lapis fin et d'émeraude. Tu sais fixer dans leur beauté et l'ambiance de la vie des scènes de réalité d'une touche juste et ravie. Vous rappelez-vous l'escalier sur une berge de la Seine, la ménagère en tablier, la fillette, toute la scène, et dans le mouvement du bras qui montre que lourde est la charge du linge qu'elle vient d'en bas de plonger dans l'eau lente et large. La petite tient le battoir, moins pour s'amuser que par aide, apprentissage du lavoir sur les marches à pente raide. La file blanche des maisons suit le Kéo et le domine, et, beauté de nos horizons, les couchants d'or les illumine. C'est simple, pénétrant et beau, pauvre gens de ton rêve, tu ris d'un ministre nouveau, mais ton rire en pitié s'achève. Et le grand redresseur de tort, Don Quichotte, forme insensée, fantôme défiant l'effort, revient sans cesse à ta pensée. Tu sembles ne te soucier que d'ombre et de couleurs sonores, et cependant le justicier, malgré toi, reparaît encore. L'accent reprend son âpreté, ta mission n'est pas finie, mais c'est quand même la bonté qui rayonne dans ton génie. Hiver, à mon ami Ernest Prévost. L'obscur hiver de ses doigts froids égratigne le paysage, et le ciel a perdu l'usage de la lumière en qui je crois. Les gris à beau, presque de perles, faire joli les horizons, le flux pâle de nos saisons, sur mon esprit monte et déferle. Et le temps est si loin encore, le temps qui recule si vite, mais dont la voix nous invite, dresse ses bois comme un décor, où les yeux fatigués d'écrire voient le ciel bleu comme des yeux, et la terre au sein radieux, comme une femme nous sourit.